Para hablar y para oír. Bind the devil tonight Atamos al diablo esta and every noche hindering force y toda fuerza escondida in the name of Jesus. en el nombre de Jesús. Amen. Amén. You may be seated. Pueden sentarse, hermanos. Our lesson, Holiness and Faith, Nuestra lección, santidad y fe, Holiness and Mediation. santidad y mediación. These ought to be very encouraging lessons to us. Estas tienen que ser lecciones muy alentadoras a nosotros. First of all, we're going to read in Acts 26 and 18. En primer lugar, vamos a leer en Hechos capítulo 26, versículo 18. Para que abra sus ojos, para que se conviertan de las tinieblas a la luz y de la potestad de Satanás a Dios, para que reciban por la fe que es en mí perdón de pecados y herencia entre los santificados. The more you and I study the Scripture in the light of the Holy Ghost, Cuanto más estudiamos las Escrituras a la luz del Espíritu Santo, or picture a walk in faith, vemos el andar de fe. the deeper then becomes our conviction of the unique and central place of faith with God and man. Lo profundo entonces viene a ser nuestra convicción del lugar central y único de nuestra fe en el plan de Dios. God has placed faith in a very central place in His plan. Dios ha puesto a la fe en un lugar muy central en su plan. And we also then learn why it must be so. Y entonces también aprendemos por qué debe ser así. The very nature of things demand it. La propia naturaleza de las cosas lo exigen. Faith is the spiritual sense of the new creation. La fe es el sentido espiritual de la nueva creación. Faith is to the new creation La fe es a la nueva creación what smelling, tasting, feeling, and seeing are to the old. lo que el oler, tocar, ver y oír es para la vieja naturaleza. By faith alone we can enter into communication with God. Por fe solamente podemos entrar en comunicación con Dios. So then faith is that meekness of the soul Entonces la fe es esa mansedumbre del alma that waits in stillness to hear, que espera en quietud to understand, para oír, entender and to accept what God has to say. y para aceptar lo que Dios tiene para decirnos. Now, to receive, retain, and possess what God gives the work Ahora bien, recibir, retener y poseer lo que Dios da por obra requires faith on the part of the individual. se requiere fe por parte del individuo. By faith, we allow God, the living person, Por fe permitimos que Dios, la persona viva, to enter in and to become our life. entre y venga a ser nuestra vida. It is only through this that we can truly come to understand anything about God Y solo es a través de esto que podemos entender cualquier cosa de Dios and anything about our walking in the Spirit. y cualquier cosa de nuestro andar en el Espíritu. God is the Spirit. Dios es So Espíritu. only through faith can we contact this God. Entonces solo a través de la fe podemos venir en contacto con este So Dios. faith is the first thing in understanding. Entonces la fe es lo primero en el entendimiento. Faith is the one thing that pleases God La fe es aquello que le agrada a Dios and brings His blessing to us. y trae su bendición a The nosotros. writer of the Hebrews said, without faith is impossible to please God. El escritor de los Hebreos dice, sin fe es imposible agradar a Dios. For he that cometh to God must believe that He is, Porque aquel que viene a Dios debe creer que le hay and that He's a rewarder of those that diligently seek y Him. que es galardonador de los que le buscan diligentemente. Now, because holiness is God's highest glory Ahora bien, a causa de que la santidad es la gloria mayor de and Dios highest blessing for us, y la mayor bendición para nosotros, we especially in this life of holiness especialmente en esta vida de santidad, must learn to walk by faith alone. debemos aprender a andar por fe And if solamente. you can hear this message tonight, Y si tú puedes oír este mensaje esta noche, it'll set you on a highway of freedom, te va a establecer y te va a poner a ti en el carril de la libertad, because you'll be assured in Christ you're holy. porque estarás seguro que en Cristo tú eres santo. In our text, the Lord speaks of those that are sanctified by faith in Him. En nuestro texto el Señor habla a aquellos que son santificados por Él. Christ Himself is our sanctification, Cristo mismo es nuestra santificación, just as surely as He is our justification. tan cierto como que también es nuestra justificación. In 1 Corinthians chapter 1 and verse 30, En 1 Corintios capítulo 1 versículo 30, Paul wrote that God had made Him, Christ,
Pablo escribió que Dios le había hecho a él Cristo, to be unto sanctification, ser para nosotros santificación, redemption, redención, righteous, justicia and wisdom. y sabiduría. Christ is that. Cristo es It's esto. not something we get from Christ. No es algo que nosotros obtenemos de Cristo, Christ is these things. sino que Cristo es estas cosas. It's important to know that. Es importante saber esto. Then I'm not asking him for what he gave me when he gave himself. Entonces ya no voy a estar pidiéndole a Él que me dé de Él, For the one or for the other, it is faith that asks God, porque tanto para lo uno como para lo otro es la fe la que pide a Dios, and both are given at once. y ambas son dadas en un solo momento. Now, the participle that's used here Ahora bien, el participio es usado acá, does not denote a process at this point. no denota un proceso en este punto. It is what we call the aorist, indicating it's something done once for all. Se llama esto un aorista, un verbo aorista que indica que algo es hecho una vez y para siempre. Now we're talking about holiness and sanctification. Estamos hablando acerca de la santidad y la santificación. When we believe in Christ, Cuando nosotros creemos en Cristo, we receive the whole Christ. nosotros recibimos todo el Cristo. We receive of him both justification, Recibimos ambos, justificación sanctification, y santificación. both of them, Ambos. because you don't get him piecemeal. Porque tú no puedes obtener parte de la carne nada más. We are once accepted by God Una vez que somos aceptados por Dios to be righteous in Christ para ser justos en Cristo and holy in Christ. y santos en Now Cristo. that's the Bible. Esa es la Biblia. Now I must get a hold of that. Y yo tengo que agarrarme de esto. Now God counts and calls us what we are. Ahora bien, Dios cuenta y llama lo que nosotros somos. If we're born again, Si nosotros nacemos de nuevo, God counts us and calls us what we are, Dios nos cuenta y llama lo que somos. sanctified in Christ, Santificados en Cristo. sanctified by faith in Christ. Santificados por fe en Cristo. God looks at us in Christ Dios nos ve a nosotros en Cristo. and longs there as we abide there. Y mientras nosotros permanezcamos ahí, He reckons we're sanctified. Él nos considera santificados. And as we're led to see what God sees, Y a medida que nosotros somos guiados a ver lo que Dios now ve, faith grasps that, y nuestra fe recibe esto, that the holy life of Christ is my life, que la vida completa de Cristo es mi vida, and that I'm in actual possession of that because I'm saved, y que en realidad yo tengo posesión real de esto porque soy salvo, that holiness is in me que esa santidad está en mí to be accepted para ser aceptado and appropriated daily, y apropiado diariamente. then we'll be able to live the life God calls us into. Entonces podremos vivir la vida que Dios nos ha llamado a vivir. When by faith we accept what God said about us, Cuando por fe aceptamos lo que Dios dice acerca de nosotros, then with confidence we can live a holy life. entonces con confianza podemos vivir una vida santa. Now when we see this truth, Cuando vemos esta verdad, then you and I'll be in the right position entonces tú y yo estaremos en la posición correcta, in what is called our progressive sanctification en aquello que es llamado nuestra santificación progresiva. can be worked out. Y esto puede ser logrado. But until by faith Pero hasta que por fe we grasp this fact that I am now holy in Christ, no recibamos este aspecto de que ahora estoy en Cristo and God reckons me holy in Christ, y Dios me considere santo en Cristo, only then can I begin to accept and have worked out in me progressive sanctification. entonces no podría yo tener la obra de la santificación progresiva realizada en mí. It will then be the acceptance and application in daily life Será entonces la aceptación y la aplicación en la vida diaria of the power of a holy life, del poder de una vida santa, which has been prepared in Jesus. que ya ha sido preparada en Cristo. I'm in Christ. Yo estoy en Cristo, I'm holy in Christ. yo soy santo en Cristo. Faith tells me that. La fe me No dice matter esto. what I see, No importa lo que yo if vea, I'm in Christ, si yo estoy en Cristo, I'm holy in Christ. yo soy santo en Cristo. And on the grasping of that, Y al recibir bien esto, then this progressive work of conforming us to his image can be worked out. entonces esta obra progresiva de conformarnos a su imagen puede ser realizada. Now, by our union with him, Ahora bien, a través de nuestra unión con Él, holiness has become our permanent possession. la santidad ha venido a ser nuestra posesión permanente. You're holy now is what I'm telling you. Lo que yo les quiero decir es que tú eres santo ahora, Because the Bible said we're sanctified in Christ. porque la Biblia dice que somos santificados en Cristo.
This progressive work is going on. Esta obra progresiva sigue llevándose a cabo. But God always sees it as a finished work Pero Dios siempre la ve como una obra terminada, because we're in Christ. porque estamos en Cristo. And so the whole Christ is reckoned to be mine. Entonces, todo el Cristo es considerado mío. And this life will work in us Y esta vida va a obrar en nosotros according to our measure of faith. conforme a nuestra medida de fe. Now, from this point of view, Ahora bien, desde este punto de vista, it is evident that faith has a twofold operation es evidente que la fe tiene dos aspectos de obras in holiness. en la santidad. Now, faith is the evidence of things not seen, Ahora bien, la fe en primer lugar es una evidencia de las cosas no vistas. though they're actually in existence. Y aunque a pesar de eso algunas son inexistentes. I don't see this holiness. Yo no veo esa santidad, God says I'm holy. pero Dios sí dice que soy santo. It is actually in existence. Entonces, de hecho, es una existencia. It is a substance of things hoped for, Es una sustancia de las cosas que se tiene esperanza por ellas, but not yet present. pero sin embargo no están presentes todavía. See, the full holiness is not present, La santidad completa no está presente but it's there todavía, because God says it is. pero está ahí porque Dios dice que está ahí. Can you understand what I'm ¿Pueden saying? entender lo que estoy diciendo? Oh, this has helped me Esto me ha ayudado a mí to walk para andar when everything looked dark, cuando todo se ve oscuro, when I didn't feel holy, cuando yo no me sentía but santo, I knew I was holy. pero yo sabía que era Because I'm santo in Christ. porque estoy en Cristo. See, faith, the evidence of what I don't see. La fe es la evidencia de lo que yo no veo. I don't see that holiness, Yo no veo esta but santidad, it is existing. pero sí está existente. How do I know? ¿Cómo lo sé? Our text said, I'm holy in Christ. Nuestro texto dice somos santos en Cristo. It's the evidence of what we don't, the substance of what we hope for, Es la evidencia de la sustancia que estamos esperando, but not yet present. pero todavía no está presente. So faith deals with the unseen present Entonces la fe trata con el presente que todavía no es visto, as well as the unseen future. tanto como el futuro que no es visto todavía. Okay, when we receive Christ, Cuando nosotros recibimos a Cristo, we receive the whole Christ. recibimos todo el Cristo. Justification, sanctification, La justificación, la santificación, we receive the whole of Christ in that moment. recibimos todo el Cristo en ese momento. When you were born, He didn't give you a part of Christ Cuando tú naciste, Él no te dio solamente parte de Cristo, to get another part later. para que después te dé el otro pedazo que falta. Christ is justification. Cristo es justificación, Christ is sanctification. Cristo es santificación. So by faith, when I receive Christ, Entonces, por fe, cuando yo recibo a I Cristo, receive the whole Christ. yo recibo todo el Cristo. Both justification Ambos, justificación and y sanctification. santificación. I say to that devil, Yo le digo a ese he diablo, tries to tell me that I'm not holy enough to do something. él me trata de decir que yo no soy lo suficientemente santo como para, como para hacer algo. Y yo le digo a él, I'm holy in Christ. yo soy santo en Cristo. I don't see it yet, but it exists. No lo veo aún, pero By existe. faith, I know it's a reality. Por fe yo sé que es una realidad, Because God Almighty said I'm holy. porque Dios Todopoderoso ha dicho que soy santo. And if God says I'm Y holy, si Dios dice que soy santo, it doesn't matter to me what the devil thinks no about me it. importa lo que el diablo piensa al respecto. As long as I abide. Mientras yo permanezca, That doesn't mean that He's not working. eso no quiere decir que Él no esté operando. Faith is operating. La fe es operativa. Faith is the evidence of the things we don't see. La fe es la evidencia de las cosas que no The vemos, substance of what we hope for. la sustancia de aquello que esperamos. So we see it's actually already in existence Entonces, como vemos, está ya en existencia when I was first born again. cuando yo recién nací de nuevo. Now, I don't actually see that sanctification Ahora bien, yo no veo en realidad esta santificación because you're stumbling. porque estamos cayendo, A lot of things are happening. muchas cosas están So sucediendo. we don't actually see Entonces, en realidad no vemos sanctification, la santificación, but I do see justification. pero sí puedo ver la justificación. The night I was born again, En la noche que yo nací de nuevo, I saw justification. yo vi justificación. I couldn't see with my eyes sanctification, Ahora bien, yo no pude ver con mis ojos la santificación, but by faith I knew it was real, already existed. pero por fe yo sabía que era real y ya existía. I didn't know it at that point in my life, Yo no sabía mucho en ese punto de mi vida, but I would to God I had have known it. pero ojalá que hubiera sabido en ese I momento. can tell you I'd have been much bolder in my action for Christ. Yo le digo, hubiera sido más fácil en mi vida en Cristo.
Hubiera tenido más de 9 en mi vida. Faith is the evidence of something already present. La fe es la evidencia de algo que ya está presente. I don't see it, Yo no lo veo, but I believe what God said. pero yo creo lo que Dios That's dice. Eso es fe. Is that faith? ¿Eso es fe o no? Believe in what God says. ¿Creer lo que Dios What dice? did God say in our text? ¿Qué cosa dice nuestro texto? Sanctified in Christ. Santificados en Cristo. Holy in Christ. Santos en Are you Cristo. in Christ? ¿Están en Cristo ustedes? Then you're holy. Entonces son santos. Hallelujah. Aleluya. As evidence of things not seen, Como evidencia de las cosas no vistas, it rejoices in Christ. nos podemos regocijar en Cristo. Our complete sanctification Nuestra santificación completa as a present possession. como una posesión presente. It is only that by faith that I can rejoice in this. Entonces es solo por fe que yo me puedo regocijar en esto. That I can actually take hold of it, accept it, and receive it. Que en realidad yo puedo agarrarme de esto, aceptarlo y recibirlo. And see the outworking of it in my life. Y ver la manifestación externa de esto en mi vida. I take a hold of it as evidence Yo tomo esto como una evidencia of all that I know is there. de que todo lo que yo sé está ahí. Faith says it's there. La fe dice que está ahí. Faith is the evidence of what I cannot see. Y la fe es la evidencia de lo que no puedo ver. I cannot see that sanctification. Yo no puedo ver esa santificación. You can see it as you move along with God, working. Tú puedes verla a medida que tú avanzas con Dios obrando, But with God, it is complete. pero con Dios está completa. Faith takes a hold of that La fe se agarra de esto, so that the enemy cannot condemn you. de tal forma que el enemigo no te puede condenar. Through faith, A través de la fe, I simply look to what Christ is yo simplemente veo lo que Cristo es, as revealed in the Word of God by the Holy Ghost. como se revela en la palabra de Dios por el Espíritu Santo. Then I can claim all of that Entonces yo puedo reclamar todo as esto my own, como propio, como lo mío, because God said that is true. porque Dios dice que esto es verdad. I can't see it. Yo no puedo verlo. Still that weakness is there. Aún está esa debilidad en mí, But God says I'm holy. pero Dios dice que soy It santo. doesn't matter what I'm looking at. Entonces no importa lo que yo estoy viendo alrededor, I'm holy. yo soy santo. Faith takes a hold of that. Y la fe se encarga de esto. Now, His holiness, Ahora bien, su santidad, His holy nature su naturaleza are santa, mine. es mía. That's what God said. Eso es lo que Dios dice. He imputed that to me. Él me asignó esto a mí. So I am holy by faith in Christ. Entonces yo soy santo por la fe en Cristo. Not that everything's been perfected, No que ya todo sea perfeccionado, but I'm holy by faith in Him. sino que soy santo por fe en Él. It is already there. Ya está ahí. I received all of Christ when I was born again. Yo recibí todo lo que es de Cristo cuando yo nací de nuevo. So by faith it is evidence of what actually there, though I don't see it. Entonces por fe es evidente que eso ya está ahí a pesar que yo no lo vea. But then I begin to lay hold of that. Pero luego empiezo yo a asirme de esto. I see it in the Word of God that I have been sanctified. Yo veo en la palabra de Dios que yo he sido santificado. Because Christ has been made to me that sanctification. Porque Cristo ha sido hecho para mí esa santificación. As I begin to believe that, Y cuando yo empiezo a creer esto, then it really begins to progressively work out in me. entonces esto empieza a obrar progresivamente en mí. Now this is the first aspect of sanctification. Ahora bien, este es el primer aspecto de la It santificación. looks to what is complete. Faith does. Mira lo que ya está completo. La fe hace esto As a finished thing. como algo terminado, As the substance of things hoped for. como la sustancia de las cosas de que se esperan. Now faith reaches out Ahora bien, la fe se extiende in assurance of hope to the future, en una seguridad de esperanza en el futuro, to the things that I do not yet see or actually experience, en aquellas cosas que en realidad yo no puedo ver ni experimentar, and claims them day by day. y las reclama día a día. So that out of Christ, our sanctification De tal forma que de Cristo nuestra santificación begins to work out into what we call practical holiness. empieza a manifestarse en lo que llamamos santidad práctica. By faith it's there. Por fe está ahí. And as I claim it, Y a medida que yo la reclamo y ando en ella, then it begins to work itself out entonces empieza a obrar a sí misma en mí practical holiness of life. en una santidad práctica de vida. I depend upon Jesus in personal experience, Yo dependo de Jesús en una experiencia personal, gradually and unceasingly, gradualmente e incesablemente, for the need of each moment, por la necesidad de cada momento, what has been treasured up in His fullness. lo que ha sido atesorado en su plenitud. All of that is mine.
Todo eso es mío. I'm in him. Yo estoy en Él. And so all of that is mine. Entonces todo eso es mío. Of God, you are in Christ. Yo estoy, tú estás en Who is Cristo. made unto us sanctification. El que nos ha sido hecho para nosotros santificación. So if that's true in sanctification, Entonces si esto es verdad en la santificación, it is true in everything else. es verdad en todo el resto. The first aspect of faith says, El primer aspecto de la fe dice, I know I am in Christ. yo sé que estoy en Cristo. How many of you in this room know you're in Christ? ¿Cuántos de ustedes en este lugar saben que están en Cristo? Lift your hand up. Levanten sus manos. You know, faith says that. La fe dice esto. I know I am in Christ. Yo sé que yo estoy en Cristo And all of his holiness y toda is mine. su santidad es mía. It's not worked out in practical living yet, No, quizás está manifestado en una vida práctica todavía, but by faith I take a hold of that, pero por fe yo puedo asirme de esto. and I don't have to wait till I'm full grown to begin to minister for God. Y no tengo que esperar a ser completamente crecido y maduro para poder I'm ministrar, holy in Christ, porque ya soy santo en and I Cristo. can do what he said. Y yo puedo hacer lo que Él dice. This is where God sees me. Así es como Dios me ve. So as I begin to see myself Entonces a medida que yo empiezo a verme a mí where mismo, God sees me, donde Dios me ve, then I am holy in Christ. entonces yo soy santo en Cristo. Now, as I abide in that position of Christ, Ahora bien, mientras yo permanezca en esta posición en and my Cristo faith holds on to that truth, y mi fe se agarra de esta verdad, gradually and continually, gradual y continuamente, I'm conformed to that image, soy conformado a esa imagen where it is a living, visible thing in life. que es algo vivo, visible en la vida. But as that works out, Pero a medida que esto se va operando, faith is the evidence of that. la fe es la evidencia de esto. I don't see it all yet. Yo no lo veo todo todavía, Faith is the evidence. pero la fe es la evidencia. I know I'm holy. Yo sé que soy santo. God says I'm holy. Dios dice que soy You santo. held up your hand, you said, I'm in Christ. Tú levanta tu mano y di, yo estoy en Cristo. God said then that you Dios are holy dice, in Christ. Dios dice por lo tanto que tú eres santo en Cristo. Now, the second aspect of faith, Ahora bien, el segundo aspecto de la fe I trust him for the grace and strength es que yo confío en Él por la gracia y la I fortaleza need each moment to live a holy life. que yo necesite en cada momento para vivir esta vida santa. Faith in Jesus Christ is a secret of a holy life. La fe en el Señor Jesucristo es el secreto de una vida santa. We pray, and rightly so, Nosotros oramos make me a holy person. y debemos orar, hazme santo. But faith in Jesus Pero la fe en Jesús is the secret of a holy life. es el secreto de una vida santa. It is only that. Solo es eso. It's not rules of religion, No son reglas de la religión, whether they be Pentecostal rules or others. ya sea de Pentecostés u otras reglas. It is faith in Jesus. Es fe en Jesús. That's the only possibility of a holy life. Esa es la única posibilidad de una vida santa. He is absolutely holy. Él es absolutamente santo. I am in him. Yo estoy en Él. His holiness is my holiness. Su santidad es mi santidad. Oh, that'd make a mummy shout. Eso debe ser una momia gritar. God can just make that real to you. Que Dios pueda hacer esto real a ti. I'm not trying to be holy. No estoy tratando de ser santo. I stay in him, I'm holy. Si yo permanezco en Él, yo soy This santo. holiness is going to become something that men can see. Esta santidad debe ser que los hombres puedan ver esto. It's working continually and progressively. Está obrando continuo y progresivamente en mí. All the while, by faith, Pero a lo largo, por fe, I have it. yo la tengo ya. Faith is the evidence of that. Y la fe es la evidencia de esto. So in justification, we know how faith works Entonces, en la justificación nosotros conocemos cómo es que la fe actúa and what its great hindrances are. y cuáles son sus grandes impedimentos. So it is well for us to know the same dangers to faith Entonces es bueno que nosotros conozcamos que los mismos peligros de la fe are present in sanctification. también están presentes en la santificación. Same dangers to justification Los mismos peligros para la justificación are present in sanctification. están presentes en la santificación. Faith in God La fe en Dios stands opposed to self. está en contra del yo. Believe this. Cree esto. Faith in God La fe en Dios stands opposed to self. está en contra del yo. So faith is hindered Entonces la fe es detenida by every effort to do something
ourselves. por cualquier esfuerzo de hacer algo en nosotros mismos. I'm talking about in religious. Ahora bien, estoy hablando acerca del aspecto religioso. And I'm talking about in our spiritual life. Estoy hablando del aspecto de nuestra vida espiritual, hermanos, You don't entiendan. have to go to that job and work tomorrow. That's not what I'm talking about. Tú puedes ir a ese trabajo y trabajar mañana, y de eso no estoy hablando. Faith is hindered by every effort to do something for myself. La fe es impedida por cualquier esfuerzo de hacer algo por mí mismo, para mí mismo, In trying to save myself al tratar de salvar mi or vida, try to make myself holy. o al tratar de hacer a mi vida santa. Faith is hindered when I attempt to make myself holy. La fe es detenida cuando yo intento hacer de mí mismo un santo. When I do that, Cuando yo hago esto, then God can't make me holy. entonces Dios ya no me puede hacer santo. When I attempt to save myself Cuando yo intento salvar mi vida by what I've done, por lo que yo he hecho, then God Almighty can't save me. entonces el Dios Todopoderoso no puede salvarme. So faith looks to God working Entonces la fe mira la obra de Dios and yields itself to His strength as revealed in Christ through the Spirit. y se entrega a sí misma a la fortaleza de Dios como se muestra en Cristo. Faith allows God to work with both the will and to do. Y la fe hace y permite que Dios opere ambos, su voluntad como su hacer como el pensar. Faith must work, La fe tiene que operar, for without works, faith is dead. porque sin obras entonces la fe es muerta. The evidence of that will be the works of faith. La evidencia de eso va a ser las obras de la fe. And the works of faith will be the outworking of the practical holiness of that Y sanctification las obras de la fe va a ser la manifestación externa de esa santificación that I already possess in Christ. que yo ya poseo en Cristo. I already have it. Yo ya lo tengo, But as I continue to believe it, pero a medida que yo continúo the creyéndolo, works of faith entonces las obras de la will fe be the outworking of that in practical living. van a ser la manifestación de esta en una vida práctica. That outward working so that the faith becomes a holy walk, Esa manifestación externa de tal forma que la fe viene a ser un diario vivir, which what God is after. que es lo que Dios está buscando. Because it's then you really become a testimony for God. Porque es ahí, solo ahí que uno viene a ser realmente un testimonio para Not Dios. only does God want Christ in you and I, Ahora bien, no solo Dios quiere a Cristo en ti y en mí, He wants to display Him through us. sino que quiere mostrarlo a través de For that nosotros. to happen, Y para que esto suceda, then faith must work out entonces la fe tiene que operar all that's in the heart en todo lo que está en el to corazón, the outward life of living. llevarlo a la vida práctica de la vida. Entiende? You understand what I'm saying? ¿Están entendiendo lo que estoy diciendo? A man can have faith when he believes this. Un hombre puede tener fe cuando cree esto. God is in me by that outward holiness. Dios está en mí por esa santidad externa. That's how I'm displayed, how I display Christ. Así es como yo proyecto a Cristo. This is a product of believing that His holiness Este es un producto de creer que su santidad is my holiness. es mi santidad. Not works of righteousness which I have done, No por obras de justicia que yo pudiera haber hecho, but it's His holiness. pero es su santidad. Now, the works of faith Ahora bien, las obras de la fe are different from the works put forth by the believer in his own efforts. son diferentes por las obras hechas por el creyente en su propio esfuerzo. The true life of holiness La verdadera vida de la santidad has its roots in a abiding sense of weakness tiene sus raíces en un sentido permanente de debilidad and the utter surrender to the Savior. y la absoluta rendición al Salvador. And this is especially true Y esto es especialmente verdad in both the working of justification and sanctification. en ambos, la obra de justificación y santificación. It is true also in everything that God calls us into. También es verdad en todo aquello que Dios nos ha llamado a hacer. It worked us out here in bringing us to the utter helplessness of ourselves. Opera entonces para hacer en nosotros la imposibilidad absoluta en nosotros mismos. When we know we cannot, Cuando nosotros sabemos que no podemos, we're in a good position to know that God can. estamos entonces en la posición perfecta para saber que Dios sí puede. So faith repudiates all self-efforts Entonces la fe repudia todo esfuerzo humano and brings us to a place of utter weakness y nos trae al lugar de debilidad absoluta and a total dependence upon God. y una dependencia total en Dios.
faith works, then are Christ works. entonces la fe obra ahí donde Cristo obra. Now Luther wanted to throw out the epistle of James Lutero quería echar fuera la epístola de Santiago because of what the apostle said about works. a causa de lo que decía el apóstol acerca de las obras. But faith works and self works are different. Pero las obras de la fe y las obras del yo son diferentes. Faith works are Christ works. Las obras de la fe son las obras de Cristo, They are not the works of self. no son las obras del yo. Now the faith that leads you and I to total victory in Ahora bien, sanctification la fe que te guía a ti y a mí a la victoria total en la santificación is the faith which consents to be nothing es la fe que reconoce a sí misma ser nada that Christ may be everything. para que Cristo pueda ser todo. Now, as by effort, Ahora bien, como por esfuerzo, faith is hindered también la fe es detenida by a desire to see and feel. por un deseo de poder sentir y ver. Now, let me say that. Voy a decir esto otra vez. Faith is hindered La fe es impedida by our desire to feel and to hear, see. por nuestro deseo de poder ver, oír y sentir. Oh, I've felt a lot in this great salvation. Oh, yo he sentido mucho en esta gran And I've seen salvación a lot in it. y he visto mucho también. But faith is hindered when that becomes my desire. Pero la fe es impedida cuando esto llega a ser mi deseo. When we're looking for those things, Cuando estamos buscando estas cosas, those things follow faith. estas cosas vienen de la fe. Now, we're a people that want to see. Ahora bien, nosotros somos un pueblo que quiere ver. It's difficult for God to get us away from the seeing. Es difícil que Dios nos aparte de lo visible. Our faith fails in the real tests and trials of life. Nuestra fe falla en las verdaderas pruebas y tribulaciones de la vida, porque queremos ver. But Jesus said, if thou believest, thou shalt see. Pero Jesús dijo, si tú crees, verás. When we believe, Cuando nosotros creemos, the Holy Spirit will seal our faith with the divine el experience. Espíritu Santo va a sellar nuestra fe con la experiencia divina We shall see the glory of God. y veremos la gloria de The Dios. Bible said of Moses La Biblia dice que Moisés that he endured as seeing him who is invisible, dice que él se sostuvo como viendo al invisible. complaining about not feeling La queja acerca de no siento or being dead and weak o ser muerto y débil doesn't help anything. no ayuda a nada. That keeps you away from God. Simplemente te aleja de Dios. It is a person who refuses to occupy themselves with itself, Es la persona que rehúsa ocuparse a sí mismo en sí with mismo, its own weakness or strength of the enemy, en su propia debilidad o fortaleza del enemigo, but rather looks to what Jesus is and promised to do. sino más bien mira lo que Cristo es y ha prometido hacer. It is only this way Y es solo de esta forma that the thing works out in reality. que esto va a funcionar en la realidad. No matter how difficult life, No importa cuán difícil sea la vida, I believe what he is, cuando yo creo lo que Él es and I believe what he says, y yo creo lo que Él dice, then that holiness is working out all the time in me. entonces esa santidad siempre está operando en mí Christ will be displayed in that life. y Cristo va a ser mostrado en esa vida. But if you're occupied with your weaknesses, Pero si tú estás preocupado con tus debilidades, con tu yo, if you're worried about how strong the enemy si is, tú estás preocupado de cuán fuerte es el enemigo, you're never going to get anywhere with God. nunca vas a llegar a ningún lugar con Dios. Now, when God appears to not be doing anything, Ahora bien, cuando parece como si Dios no hiciera nada, when we don't see happening what we've trusted him to do, cuando no vemos que sucede lo que hemos confiado que iba a suceder, it is time then for faith to glory in God. entonces es el momento perfecto para que la fe se gloríe en Dios. There is nothing that reveals the character of faith No hay nada que revele el carácter de la fe more than joy and praise in the time of adversity. más que el gozo y la alabanza en tiempos de adversidad. In the worst predicament I could perceive two men to be in, En la peor situación yo puedo percibir Paul and Silas began to sing. a estos dos hombres cómo empezaron a cantar Pablo y Silas. There's nothing that so revealed the character of faith in those two men. Nada reveló tanto el carácter de fe de estos dos hombres. They're in that dungeon. Estaban ahí en ese calabozo. They've been beaten half to death. Habían sido golpeados casi hasta la The muerte. church don't know where they La are. iglesia no sabía dónde There estaban. seems no way out. No parecía que había They escapatoria. began to praise God. Pero ellos empezaron a alabar a Dios. Nothing so reveals Nada reveló tanto character of faith el carácter de
fe. When things are not going, Cuando las cosas no van bien, when I can't see this, cuando no puedo ver esto o lo I otro, stumble and have to repent, cuando yo caigo y tengo que and arrepentirme I'm looking for this great outworking. y estoy buscando esta gran manifestación, It is as I praise Him and become occupied in Christ es a medida que yo le alabo y me ocupo en that Cristo, His sanctifying power, que su poder santificador, not in my own effort, no en mi propio esfuerzo, but in Christ, pero en Cristo, becomes to take a hold. viene a tomar, a encargarse de todo. Give Him no praise, No dar alabanza, give Him no glory, no darle gloria, but in all things look to Christ. pero en todas las cosas ver a Cristo. Don't brag on the devil. No luches con el diablo, no patalees con el The devil diablo. made me do it has defeated most Christians. Decir el diablo me hizo hacer esto es lo que ha derrotado a la mayor cantidad de cristianos. The devil can't make me do anything El diablo no puede hacer que yo haga if nada I walk with God. si yo ando con Dios. Seeing this, Al ver esto, that the place of faith and holiness, que el lugar de santidad and how that it is the evidence of what I don't y see, alabanza y ver cómo es este lugar en que a veces yo no lo puedo ver, but that I already possess that holiness of God, sino que yo ya poseo esa santidad de Dios. then there's nothing that can hinder that. Entonces no hay nada que pueda impedir I esto. already possess it. Yo ya lo poseo. Faith lays hold of that. La fe se establece en esto. Then that transubstantiation takes place. Entonces se lleva a cabo la transubstanciación. Crosses over from the unseen to the seen, Aparece desde lo no visto, lo invisible, hasta lo visible. and men begin to see Y los hombres empiezan a ver the holiness of God. la santidad de Dios en mí. Hallelujah. Aleluya. In Exodus chapter 28 and 38, En Éxodo capítulo 28, versículo 38, we read these words. leemos estas palabras. Look it right up there. Y estará sobre la frente de Aarón, y llevará a Aarón las faldas cometidas en todas las cosas santas que los hijos de Israel hubieren consagrado en todas las santas ofrendas, y sobre su frente estará continuamente para que obtengan gracia delante de Jehová. Now reading that, we understand Al leer esto entendemos that God's house was to be the dwelling place of His holiness. que la casa de Dios iba a ser el lugar de morada de su santidad, The place where God was to reveal Himself. el lugar en el cual Dios iba a revelarse a sí mismo. How many of you know that we're the house of God? ¿Cuántos de ustedes saben que nosotros somos la casa de Dios? He was to reveal Himself as the holy making one, Él iba a revelarse a sí mismo como aquel que el santo, drawing to Himself all who would be partakers of His holiness. atrayendo a sí mismo a todos aquellos que iban a ser participantes de su santidad. The center of the revelation of His holiness El centro de la revelación de su santidad and holy making presence y la presencia de santidad was found in the high priest. era hallada en el sumo sacerdote. This is his double capacity of representing God with men Esta era su capacidad doble de representar a Dios and man with God. con los hombres y al hombre con Dios. Esta doble capacidad. The high priest was the embodiment of divine holiness in human form. El sumo sacerdote era la personificación de la santidad divina y de la forma humana. He is the embodiment Él es of human holiness la personificación de la santidad as a humana divine gift, como un don divino, as far as the dispensation of the symbol and the shadow could express it. en cuanto a lo máximo que podía ser expresado por la dispensación del símbolo y de la sombra. In him, the high priest, that is, in the high priest, En él, el sumo sacerdote, God came near to bless and sanctify his people. Dios venía para bendecir a su pueblo santificado. Yet the very day of atonement, Sin embargo, el mismo día del sacrificio, in which he might enter into the most holy, en el cual él iba a entrar al lugar santísimo, was proof of how unholy he was, era evidencia de cuán inmundo era and how unfit he was to abide in the presence of God. y cuán desadaptado podía ser él para encajar en la presencia de Dios. Yet he was a type and a picture of the Savior. Sin embargo, él era un tipo y una figura del Salvador. Among the many points in which that high priest typified Christ, Ahora bien, entre todos los puntos en los cuales el sumo sacerdote tipifica a Cristo, Christ who is our sanctification,
Cristo es nuestra santificación. was the holy crown he wore on his forehead. Eso representaba la corona santa que él usaba en su frente. Everything about that priest was to be holy. Todo lo que concernía a este sacerdote tenía que ser santo. But there was one thing in which the holiness reached its fullest manifestation. Pero había una santidad en la cual la santidad alcanzaba su expresión máxima. That was a plate of gold wore on his forehead Esa era esa marca de oro puesta en su frente with the word engraved, con la palabra grabada, holiness unto the Lord. santidad a Jehová. Now, everyone who read those words Y todos los que leían esas palabras was to know that the object of his existence tenía que saber que el objeto de su existencia was to be the bearer of the divine holiness. es que él iba a ser el portador de la santidad divina. That high priest was a chosen one Ese sumo sacerdote era el elegido through whom God's holiness might flow out a través del cual la santidad de Dios pueda fluir in the blessing of the people. en la bendición del pueblo. It was really remarkable how this holy crown was to act. Era muy remarcable cómo es que esta corona santa iba a Now, manifestarse. in bearing the holiness to the Lord, Al llevar esta santidad a Jehová, he was to bear the iniquity of the holy things. él tenía que llevar la iniquidad de las cosas santas. Oh, what a rich thing this is. Qué gran cosa tan rica es esto. To which the children of Israel hallowed the holy things, Las cosas santas que los hijos de Israel alababan, so that they may be accepted before God. para que ellas puedan ser aceptadas delante de Dios. For every sacrifice, Para cada or sacrificio, for every sin rather, o mejor dicho, para cada pecado, some sacrifice or way of atonement had to be divided. algún sacrificio tenía que ser hecho. But what about the sin that cleaves to the very sacrifice itself? Pero ¿qué acerca del pecado que se refiere al mismo sacrificio? This is the holy thing, Esto es lo santo, the sacrifice being offered. el sacrificio siendo ofrecido. What about the sin that cleaves to that? ¿Qué acerca del pecado que se refiere a esto? Every sacrifice, Cada- every sin, a sacrifice had to be offered. Cada pecado o cada sacrificio tenía que ser ofrecido. Now for this need, Ahora bien, por esta necesidad, God had provided the holiness of the high priest Dios había provisto la santidad del sumo and sacerdote covered the sin of unholiness of the holy things themselves. y para que cubra las cosas de lo inmundo con santidad en sí mismo. Now the holy crown Ahora bien, la corona was santa God's pledge era el ruego de Dios that the holiness of the high priest que la santidad del sumo sacerdote rendered the worshiper acceptable in the presence of God. hacía que el adorador sea aceptable en la presencia de Dios. That crown said that to that worshiper. Esa corona decía a ese adorador, If the worshiper was unholy, si el adorador era no santo, there was one of his brethren era uno de sus who hermanos, was holy, el que fuera santo, who had a holiness that would avail for him, que tuviera la santidad disponible para él, even though he was unholy. aunque él no era santo. This type in the Old Testament of the high priest coming with his crown, Este tipo en el Antiguo Testamento del sumo sacerdote viniendo con su corona, holiness unto the Lord, santidad a Jehová, he bore the sins, took care of the sins of everything. él llevó los pecados, él llevaba en sí mismo los pecados para cargar los pecados de He todo. was a type of our great high priest Jesus. Él es un tipo de nuestro gran sumo sacerdote Jesús. Now the worshiper could look to the high priest Ahora bien, el adorador podía ver al sumo sacerdote not only to effect atonement no solo para hacer la justificación by his blood of sprinkling and offering that he took in, por la sangre y el rociado de la sangre, but to secure a holiness, sino para asegurar la santidad, to make him and his gifts acceptable para hacerlo a él y a sus ofrendas aceptables delante de Dios. in the consciousness of unholiness. En la conciencia de la santidad, Then de la no santidad, the worshiper el adorador could rejoice in a mediator. podía regocijarse en un mediador. There's enough sin on every one of us in this room Hay suficiente pecado en cada uno de nosotros en to este send cuarto us to hell. como para enviarnos a todos al But we infierno. can rejoice in a mediator. Pero podemos regocijarnos en un mediador There's that iniquity. que llevó esa iniquidad. Isn't this a precious thing? ¿No es algo maravilloso? Look, leading us a step further on the way in the holiness of God. Ahora bien, guiándonos un paso más en el camino de la santidad de How Dios. does God make holy? ¿Cómo es que Dios hace santo? Through a man whom the divine holiness has chose to rest upon. A través de un hombre cuya santidad divina puede descansar. Nuestro Salvador, nuestro Señor, Jesus Christ. Jesucristo. Through a holiness
which is of such power and efficiency a través de una santidad que tenga tanto poder y eficacia, that the sins of our holy things disappear, que los pecados de nuestras cosas inmundas desaparezcan and we can boldly come into the presence of y God. podamos venir con libertad a la presencia de Dios. This is the lesson Esta es la lección that many seekers after holiness de los muchos buscadores de santidad need so desperately. que ellos necesitan tan desesperadamente. They know the word teaches full pardon. Ellos saben que la palabra nos They enseña believe the Father's love and what He's ready to do for them. el perdón total. También saben y conocen el amor del Padre que está listo. Yet when they hear with childlike simplicity Sin embargo, cuando ellos oyen con una simpleza de niño the assurance of faith, la seguridad de la the fe, loving obedience which the Father expects them to come la obediencia de amor que el Padre espera que ellos vengan and receive this blessing, y reciban esta their bendición, hearts fail. sus corazones desmayan. They just can't believe it. Simplemente no pueden creerlo. Their own unholiness Su propia no santidad renders them incapable of claiming and grasping los reduce a ellos a la incapacidad de reclamar o recibir this holy presence that offers itself to them. esta presencia santa que se ofrece a ellos Their mismos. conscience begins to condemn them. Su conciencia empieza a condenarlos They don't have the confidence they should have. y no tienen la confianza en que debieran tener. So we must grasp here Así que debemos recibir acá the way of God making holy el camino que Dios usa para ser santo, and preparing you and I al prepararte a ti y a mí for the fellowship of that holiness. para la comunión de esta santidad. We must see that in His elect, Nosotros debemos ver que en sus elegidos, His elect one is a mediator. Él ha elegido a uno como un mediador. There is holiness for everyone that comes to Him. Hay santidad para todo aquel que viene a Él. When I bow and pray, Cuando yo me arrodillo y oro, how unworthy I feel to be there. cuán indigno yo me siento de estar ahí. Who in this room hasn't felt that? ¿Quién en este lugar no ha sentido esto? You come to that altar. Venimos a ese altar, You bow before a most holy God. nos postramos ante un Dios santo, So holy tan santo, that the Bible said He cannot even look on sin. que la Biblia dice que ni siquiera puede ver el pecado. Then you begin to feel how unworthy you are. Y luego empiezas a verte cuán indigno eres, How you lack what God demands. cuánto tú necesitas lo que Dios exige. Then I look up to the high priest in his holiness Luego yo veo al sumo sacerdote en su santidad and believe that the iniquity of my holy things y creo que la iniquidad de mis cosas no has santas been borne away ha sido llevada so that I'm perfectly holy de tal forma que yo soy perfectamente santo in spite of what I see in myself. a pesar de lo que yo veo en mí mismo. Oh, hallelujah. Aleluya. Oh, what faith that does. Oh, qué gran fe es esta. I can know that with all my deficiency and unworthiness, Yo puedo conocer que con todas mis deficiencias y that mi my indignidad, prayer is acceptable mi oración es aceptable, because He bore the iniquity of my holy things. porque Él llevó la iniquidad de mis cosas inmundas. Without that, sin would be on our prayer. Y sin eso el pecado no sería nuestra He oración. bore the iniquity of my prayer. Pero Él llevó la iniquidad de mí. Now, the Old Testament shadow Ahora bien, la sombra del Antiguo can Testamento never adequately set forth the New Testament ability nunca podrá adecuadamente establecer la habilidad del Nuevo Testamento with its fullness of grace and truth. con su plenitud de gracia y verdad. The holiness of Jesus La santidad de is Jesús not only imputed but imparted. no solo es imputada, sino impartida. It is mine Es mía, because we are in Him. porque estamos en Él. In the Old Testament, En el Antiguo Testamento, holiness was imputed but not imparted. la santidad era imputada, pero no impartida. Now I am in Him, Pero ahora yo estoy en Él. and that imputed holiness is an imparted holiness Y esa santidad imputada es una santidad because impartida He is holy. porque Él es santo. The new man we put on El nuevo hombre del cual nosotros nos is vestimos created in holiness. está creado en santidad. We're not only counted holy, Nosotros no solamente somos considerados santos, we are holy. sino que somos santos. Hallelujah. Aleluya. He that's sanctified and they that are sanctified are one. Aquel que santifica y los que son santificados son uno. Therefore is not ashamed to call them brethren. Por lo tanto, no es ninguna vergüenza llamarlos hermanos. It is our living union with Him that makes us holy. Es nuestra unión viva con Él lo que nos hace santos. Your most holy faith would be unholy.
Tu fe más santa sería no santa, unless our high priest bore the iniquity of that faith, a that prayer, menos que nuestro sumo sacerdote haya llevado esa iniquidad de tu so oración, that I can come into this altar tonight, de tal forma que puedo venir a este altar esta no noche. matter how unholy I may feel, No importa cuán inmundo me sienta, I can come a holy man, yo puedo venir como un hombre santo, because there is one porque hay uno who bore the iniquity of my unholiness. que llevó la iniquidad de mi inmundicia. So when the enemy discourages Entonces cuando el enemigo te desanima, by putting up flaws and accusing us to God, a tratar de ponernos trabas y acusarnos, when he points out our unholiness, cuando él apunta nuestra inmundicia y de los defectos, we need only to come under the covering of the holiness of our high priest Jesus. solo necesitamos venir bajo la cobertura de la santidad de nuestro sumo sacerdote Jesús. Hallelujah. Aleluya. This is God's way of making holy, Este es el camino de Dios de hacer santo. and there's no other holiness God will accept. Y no hay otra santidad que Dios acepte. I am in Christ. Yo estoy en Cristo. Say that. Dilo. And in Christ, Y en Cristo, I am holy. yo soy santo. Hallelujah. Aleluya. His holiness is my holiness. Su santidad es mi santidad. Hallelujah. Aleluya. Let us stand and worship. Vamos a ponernos de pie y adorarle. Hallelujah. Aleluya. Let's praise him for this. Vamos a alabarle por esta esperanza que tenemos. Hallelujah. Aleluya. And conditions of revival. Los principios y las condiciones del avivamiento. So let's ask God to bless us. Así que vamos a pedirle a Dios que nos bendiga. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Father, anoint us here tonight Padre, úngenos esta noche and help us one more time y ayúdenos una vez más as we bring forth the word of a God. medida que traemos la palabra de Dios. This great truth of our being accepted in you, Con esta gran verdad de ser aceptos en of ti, being sanctified in you. de ser certificados en ti. Now let us boldly take a hold of this message, Ahora que tomemos libertad en este mensaje, Señor, because through us porque a través de you're nosotros going to produce your purpose. tú vas a producir tu propósito. Anoint us to speak and to hear. Úngenos para hablar y para We oír. bind every hindrance Atamos todo impedimento in the name of Jesus. en el nombre de Jesús. You may be seated. Pueden sentar.